Pisaw Borongan, moved to Barok, Can Avid, where nanay taught grade 1. Kobrador hitatay hanbus nga ti kang haborongan nga tuak at balogan. We were a poor and happy family. Gintutuan kita ni nanay ngan tatay nga diri magpaperdi kun may nagtitiupi. Bisan ko pobre ka, tapang ka, ayaw atras, hinbisan hinoo nga matamay, siring ni nanay ngan tatay. Ato mana, ayaw pagpalugi, ato mana, ayaw pagpapirdi, han mga hambog nga buwaon nga magraag-laag. Ato mana, ato mana. I'm proud of you, mana, for your love of Eastern summer, for your hard work for the poor. I'm proud of you, mana. Ato bisan hinoo nga abusado, nanay and tatay are watching over you. Mana fair America abunda, God bless you. Bisan ko pobre ka, matapang ka, ayaw atras, hinbisan hinoo nga matamay, siring ni nanay ngan tatay. Ato mana, ayaw pagpalugi, ato mana, ayaw pagpapirdi, han mga hambog nga buwaon nga magraag-laag. Ato mana. Kahit gaano kahirap ang buhay, di nagpatinag, bit-bit ang turo ni nanay at tatay kung paano makasama ng mahusay. Ato mana ayaw pagpalugi, ato mana ayaw pagpapirdi, han mga hambog na buwaon, ato mana wag matakot. Dito lang ako nakabantay, paikot-ikot, di ka bibitawan kahit sinong yung kalaban. Daan-daan pa sa salamat, Diyos lang nakakaalam, isa lang inaasam kung pasaan ang ating biyahe, dito tayo mapapabuti. Kaya lumaban ka man, huwag magpapabe, dahil bukod kay nanay at tatay, kaagapay mo kami. Damuan na hinabuhan aton kinabuhi that we didn't dream of. Ang Diyos laan maarang kunyain kita, ti pakadongan kun anuan mahinanabo. Ato mana, ato mana.